Is so go fécinn go bunúsacha déad fiorrá gur bé atá gceist le bhunscoil lán-Gaeilge ná gná bhunscoil ach an níontar gachrad a bhúna trí Gaeilge. Ní bháin é sin déanta gach gnó trí Gaeilinn comá céine. So ní bháin mar hampla go bhfuil na múntóirí ag múnas na ranganna ach comá lei sin gach cumarsáid a bhína comh leis do scoláirí ó hús an lei go deir an láscoile is trí Gaeilinn níontar sin. Is sealbhú tangan atá gceist. Scoil béarla a bheith chomhéad leis an scoil atá an héanann sa bheith sé níos fearr do fáiste chur go scoil lán-Gaeilge den bhéad céine mar go bhfuil léir gála múntóirí písbeag níos fearr á áilt ag Gael scoileanna. Múntar gach ábhar i gláiste uaire trí Gaeilge an taon ábhar nach múntar anseo ná an béarla. So mar sin na nuhangacha, na hólaíochtaí, ábhar gnó na ábhar practicúla múntar iad sin trí bhean na Gaeilge. Is buntáiste é an tríú hangála mátá gá hanga go sa chéadáid. Tá sé sin crutha léiríonn an taide ar fad é sin. Agus sin é an taithí atá gine sa scoil seo. Airíonn go maith leis sa scáirí sa tríotanga sa Raincís nó Siarmánis. Nuair a bhag an scoiláirí ar roiig go dtí an tríú le bhéal an sin, an taithí atá gine an sa ná go líon anna chuideacha leis an Gaeilinn, agus tá deisina fósaíochta den sco ann dóibh las mu sa saoil an sin. Mar hampla tá deisina fósaíochta san Aontas Eorpach, cuasaí Astracháin agus mar sin dó san Aontas Eorpach. Tá deisina fósaíochta in na meáin, agus tá réon farsin postan nach luigh mé go bhhéiteach daoine le céim sa Gaeilinn a bhaint amach. Ach ní amháin sin, tá annach chud cólachtaí chomá éiceann go bhfuil scileanna cogníochta, scileanna smaointeoireachta agus mar sin acu, agus a bheith sásta dulsa tans agus duine ostú de bhór go bhfuil an daratanga acu. Well, maidir le scoláirí ná rastal ar bhunscoil lán-Gaeilge, iarraimid orthan sa a gláiste uaire beidir cúrsa sa Gaeltachta dhéanamh nó cúrsa Gaeilne dhéanamh ar an todhraigh. Ní éireann sé sin do gach duine agus ghlachaimid leo ar aonos. Ar an gcéaddul síos nuair hagann siad isteach sa bíonn córas mentóireachta ar le ann dóibh. Cuirtar cara speisialta duine go bhfuil Gaeilinn maith acu mar bhuan cara dóibh sais ar bhain gearr téarmach go dtí go bhfuil siad compordach. Cuirtar na téirmí coitianta bheith an úsáid nó a bheith úthú mar galtaí ag tosnú amach sa bhain scoil, cá bhfuil sé seo cén animatá ar siúd agus léhéad an cuirtar na rudaí sin ar fáil dóibh. Agus sin taithí atá gine ná ar féin am go dagan an nollaigh sa chéimhlíonn. Bíonn siad compordach leis an Gaeilge ag an buinte sin. Fáiltíocht a ribh gachlanna ag gláiste uaire. Is go cén cumas atá ag na scoláirí, is go cén counter as a dagan siad fáiltíimiid ribh gachlanna.